Hi, I'm Cheche Demoos, the Tourism Officer of the Municipality of Oton. The Municipality of Oton is known to be the oldest pueblo in Panay, the gateway to southern Iloilo, and the home of the Katagman Festival. The tourism industry of Oton is one of the sectors that were greatly affected by the COVID-19 pandemic. With the travel restrictions, border closures, and restrictions on mass gathering, tourist arrivals have generally declined. Festival celebrations were canceled, and restaurants and hotels were temporarily closed. This pandemic has far-reaching consequences in the tourism industry. Many workers of the tourism and culture industry had to bid goodbye to their jobs. Despite these setbacks, we are positive that the tourism industry will recover. The Philippines, Iloilo in particular, has beautiful places and attractive festivals that will once again attract the tourists after this pandemic. By working together hand in hand with the tourism stakeholders, we can innovate and develop ways to promote and market the tourism industry. With perseverance, we will definitely survive this pandemic. Kari ka mo, kagsaksihan ang matahong nga istorya sang Katagman. Kasadya o kasadya nga banwa, malipayon nga mga tao, itagaan sila sa Ginoo, kabugan na ang kakasadya. Dato pa iburong Dato pa iburong sa imong paglubong, imong tungod itibong. Pulawang maskara nga igasuog, magahong nga nawong takos nga itakon. Malawid na nga tinion, naging gamit ta ang daga, simbolo sa pagdahod sa nagtaliwan nga dato. Ang dagang nanging bahin sang aton nga istorya, nagindihon ta sang una nga naging parte sang kultura, nga naging parte sang kultura. Tela gingamit sa pagputos, kay dato pa iburong. Nga tela gingamit sa pagputos, kay dato pa iburong. Sining tiniun ikaw dum nangin maayo sa gihapon. Udom kadampig ang aligi naton, udom kay dato pa iburong. Udom
我们在这位义无义无空，我们的志压向，我们集中顾问，我们在这位义无义无空，我们的志压向，空我们的志压向。集中顾问，我们在这位义无义无功，我们的志压向，我们集中顾问，我们在这位义无义无功，我们的志压向，我们的志压向。Hay buru bit-bit mga mabog at kinakaya-kaya, pulaw bugtaw di malimunaw, hanggang dungog ang kapisanan. Hay buru bit-bit mga mabog at kinakaya-kaya, pulaw bugtaw di malimunaw. Ang pagbaylo sang kultura sa China. Dala ang amon handong, nga ibaylo sa inyong pulong, nga kita maguswag, dali na di kakihatag. Dala ang amon handong, nga ibaylo sa inyong pulong, nga kita maguswag, dali na di kakihatag. Dala ang amon handong, nga ibaylo sa inyong pulong, na baylo na. Dala ang amon handong, nga ibaylo sa inyong pulong, nga kita maguswag, dali na di kakihatag. Dala ang amon handong, nga ibaylo sa inyong pulong, nga kita maguswag, dali na di kakihatag. 我爱你，我是让你，我选择那些忘你，你是我选的爱，牵着这手，我真的爱。 Dali magsinadya sa Katagman Festival, marangkas kang pagtuo at huni pabugal. Dali magilogya sa Katagman Festival, ipakilala ang Karang Bulawan, simbolo sang Bulawan, pagbaga pamantasan. Dali magsinadya sa Katagman Festival, marangkas kang pagtuo at huni pabugal. Dali magilogya sa Katagman Festival, ipakilala ang Karang Bulawan, simbolo sang Bulawan, upod sa masanag na palabuton, Oton, padayon!